নমস্কাৰ এছপিএন সকলোকে জব মাষ্টাৰ আসাম চেনেলটোলৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আশা কৰোঁ সকলোৰে ভাল। পূৰ্বৰ দৰে গুৱাহাটী হাইকোৰ্টে এইবাৰো 367টা পদ মুকলি কৰিছে। এই পদখিনিৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি পূৰ্বতে হৈ যোৱা পৰীক্ষাসমূহৰ প্ৰশ্ন কাকতবোৰ ডিছকাছ কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। আজি আমি আলোচনা কৰিম 4 মে 2025 হৈ যোৱা গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ LD কপিজ পদৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন। তেন্তে আহক ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। ইয়াৰে ফাৰ্ষ্ট ছেকশ্যনটো হৈছে জেনেৰেল ইংলিছ। জেনেৰেল ইংলিছৰ 1 পৰা 30 লৈকে কুৱেশ্যন আছে। ইয়াৰ ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো হৈছে ইন দ্য ফলোয়িং কুৱেশ্যনছ এ ৱৰ্ড ইজ গিভেন ইন কেপিটেল লেটাৰ ফলোড বাই 4 অল্টাৰনেটিভ ৱৰ্ডছ। মাৰ্ক A to D, select from the alternatives the word that conveys the same meaning as the word given in the capital letters. ইয়াত যিটো কেপিটেল লেটাৰ দিয়া আছে এই ৱৰ্ডটোৰ সৈতে তলত দিয়া 4টা অপশ্যনৰ ভিতৰত কোনটোৱে সেম মিনিং বুজায় সেইটো উলিয়াব দিছে। আবাসৰ লগত কোনটো হ'ব এতিয়া এচিকুইট, কনফিউজ, ব্লাছ, কণ্ডেমেন। আবাসৰ লগত হ'ব অপশ্যন চি ব্লাছ। ছেকেণ্ডটো হৈছে এলিগেন্স। এলিগেন্সৰ লগত কোনটো শব্দ মিল আছে? ডিসএফেকশ্যন, ছেটিছফেক্টৰী, লয়েলটি, এনমিটি। ইয়াৰ লগত এলিগেন্সৰ লগত আছে লয়েলিটি। ইণ্টেন্সিফাই। ইণ্টেন্সিফাইৰ লগত কোনটো শব্দ মিল আছে? বইলিং, ছেটিছফাই, এগ্ৰেভেট, ডেষ্ট্ৰইড। ইয়াৰ লগত সংগতি আছে এগ্ৰেভেট। প্ৰহিবিট। প্ৰহিবিটৰ লগত বেনিছ, পানিছ, ফৰবিট, এক্সিবিট। 4 নম্বৰটোৰ লগত সংগতি আছে ফৰবিট। কল'জেল। 5 নম্বৰ কল'জেলৰ লগত সংগতি আছে অপশ্যন নম্বৰ B2 গাইগান্টিক। নেক্সটলৈ আহিছোঁ। ইচ অফ দ্য ফলোয়িং কুৱেশ্যন কনজিষ্ট অফ এ ৱৰ্ড প্ৰিণ্টেড ইন কেপিটেল লেটাৰ followed by 4 word or phrases. Select the word or phrases that is most closely opposite in the meaning to the capital word. যিটো কেপিটেলৰ ৱৰ্ড দিছে তাৰ টোটেলি উল্টাটো হ'ব লাগিব, সেইটো বিচাৰিব দিছে। টিমিডৰ লগত মিল হ'ব বোল্ড। 7 নম্বৰলৈ আহিছোঁ আইডেল। আইডেলৰ লগত হাৰ্ডলি ৱৰ্কিং, এফিচিয়েণ্ট, আনট্ৰেইনড, কুইক। ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো হ'ব? ইয়াৰ ভিতৰত অপশ্যন B2 হ'ব এফিচিয়েণ্ট। চেনচিটিটি ইয়াৰ লগত চেক্ৰেড, চফিষ্টিকেশ্যন, আনলফুলনেছ, এগাৰনেছ। ইয়াৰ লগত সংগতি ৰাখি ইয়াৰ অপশ্যন শুদ্ধটো হ'ব আনলফুলনেছ। 9 নম্বৰটোলৈ আহিছোঁ কনচিষ্টেঞ্চি। ষ্টেবিলিটি, হাৰমনি, ডিফেক্টিভ, ইনকনচিষ্টেঞ্চি। 9 নম্বৰৰ লগত সংগতি ৰাখি ইয়াৰ লগত মিল হ'ব ইনকনচিষ্টেঞ্চি। 10 নম্বৰলৈ আহিছোঁ একমপ্লিছড। একমপ্লিছডৰ লগত ইয়াৰ টোটেলি উল্টাটো হ'ব অভাৰ ডান, ডিফিকাল্ট, আনফিনিছড। ইয়াৰ ভিতৰত হ'ব শুদ্ধটো অপশ্যন নম্বৰ D2 আনফিনিছড। নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আহিছোঁ। ইন দ্য ফলোয়িং কুৱেশ্যনছ out of 4 alternative choose the one that can be substitute for the given words. The people in a theater or cinema. যিসকল মানুহ থিয়েটাৰ আৰু চিনেমাৰ লগত জড়িত হৈ থাকে তেখেতলোকক কি বুলি কয়? অডিয়েন্স, দৰ্শক। 12লৈ আহিছোঁ। এ বুক কণ্টেইনিং সামাৰাইজ ইনফৰমেশ্যন অল ব্ৰাঞ্চেছ অফ নলেজ। 12 নম্বৰটো এনচাইক্ল'পিডিয়া। এনচাইক্ল'পিডিয়া মানে হৈছে সকলো তথ্য ভঁৰাল। 13লৈ আহিছোঁ। এ হেটাৰ অফ লাৰ্ণিং এণ্ড নলেজ। যিয়ে শিকি আৰু জ্ঞান আহৰণ কৰি বেয়া পায় তেখেতক কি বুলি কোৱা হয়? ইয়াত হ'ব অপশ্যনটো মিছ'লজিষ্ট। 14লৈ আহিছোঁ। এনিমেলছ হু ইট ফ্লেছ অফ আদাৰ এনিমেল। ইয়াৰ লগত সংগতি ৰাখিব কাৰ্নিভৰাছ, অপশ্যন C2। 15লৈ আহিছোঁ। ওৱান হু ইটছ এভৰিথিং। যিয়ে সকলো বস্তু খায়। ইয়াৰ লগত শুদ্ধ আনচাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ C2 অমনিভৰাছ। নেক্সটলৈ আহিছোঁ। ইন দ্য ইচ অফ দ্য ফলোয়িং কুৱেশ্যন ইডিঅমেটিক এক্সপ্ৰেশ্যন এণ্ড ইটছ 4 পচিবল মিনিংছ আৰ গিভেন। ফাইণ্ড আউট দ্য কাৰেক্ট মিনিং অফ ইডিঅমেটিক এক্সপ্ৰেশ্যন। ইয়াৰ লগত কোনটো মিনিং কাৰেক্ট হ'ব এইটো বিচাৰিব দিছে। বেক আউট মানে হৈছে উইথড্ৰ কৰা। বেণ্ডি ৱৰ্ডছ উইথৰ লগত মিলিব আৰ্গিউ। 18 নম্বৰ বি ডাউন ইন দ্য ডাম্পছ। বি ডাউন ইন দ্য ডাম্পছৰ লগত মিলিব
অপশ্যন নম্বৰ ডি টু এপিয়াৰ মেজাৰেবল 19 লৈ আহিছোঁ বি টু দ্য 4 বি টু দ্য 4 কোনটো শব্দ মিল খাব 19 নম্বৰ শুদ্ধ আনচাৰ হ'ব বি প্ৰমিনেণ্ট কাৰ্ল ওৱান স্লিপ 20 শুদ্ধ আনচাৰ হ'ব চ' স্কৰ্ণ Next to আহিছোঁ in the following questions a set of 4 words are given marked A to D in each set of word has been spelled in 4 defined ways one of which is correct choose correctly spelled word ইয়াত চাৰিটা মানে শব্দ দিয়া আছে ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো কাৰেক্টলি উচ্চাৰণ কৰিব পৰা শব্দ সেইটো বাছি পৰিছে আপোনালোকক 21 অৰ এ নম্বৰটো হৈছে বি চি ডি ইয়াৰ ভিতৰত শুদ্ধ কোনটো হ'ব feasible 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 22 conduit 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 22 এর শুদ্ধ আনসারটো হ'ব অপশন নম্বৰ বি2 conduit 23 লে আহিছো ইয়াৰ শুদ্ধ আনসারটো হ'ব sediate sedot scadet sedat 23 লে আহিছো 23 শুদ্ধ আনসারটো হ'ব অপশন নম্বৰ এ sedat 24 লে আহিছো 24 ৰ শুদ্ধ আনসারটো হ'ব নেভিগেশন NAVIGATION নেভিগেশন এটো ওয়ার্ডটো শুদ্ধ হয় আৰু উচ্চাৰণো এটোৱে হয় 25 লে আহিছো 25 ৰ শুদ্ধটো হ'ব আনসাৰ বি2 হ'ব হেবিটস নেক্সট লে আহিছো in the following questions sentences are given with blanks to be filled with prepositions 4 alternative sets are suggested for each question choose the correct preposition or set of preposition as demanded by the question ইয়াত প্ৰিপজিশন খিনি দিয়া আছে প্ৰিপজিশন খিনি খালি থাকিনে আপোনালোকক কাৰেক্ট কোনটো হয় এটো ভৰাব দিছে 26 of first to is a dash the corner of the street stood a policeman dash an umbrella shivering in the rain 26 or শুদ্ধ আনসারটো হ'ব অপশন নম্বৰ এ on and with on the corner of the street stood a policeman with an umbrella shivering in the rain option a to শুদ্ধ হয় 27 ত আহিছো I must hold a discussion dash you dash that matter shortly 27 ৰ শুদ্ধ আনসাৰটো হ'ব অপশন নম্বৰ ডি with আৰু about I must hold a discussion with you about that matter shortly 28 ত আহিছো there was no agreement dash the great powers dash a treaty ban nuclear weapons 28 ৰ শুদ্ধ আনসাৰটো আহিছো 28 ৰ শুদ্ধ আনসাৰটো হ'ব অপশন নম্বৰ বি2 among and on there was no agreement among the great powers on a treaty to ban nuclear weapons 29 ৰ আহিছো dash the house tops the kite flew until it got lost dash clouds 29 ৰ শুদ্ধ আনসাৰটো আহিছো অপশন নম্বৰ বি from or in from the house top the kite flew until it got lost in the clouds 30 লে আহিছো you must dispense ইয়াৰ শুদ্ধ আনসাৰটো হ'ব with his services জেনাৰেল নলেজৰ সেকশনটো লে আহিছো who was the father of শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ সকলো জানো আমি এটো কুসুম্বৰ ভূঞা who wrote শোণিত কুঁৱৰী লিখিছিলে জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালাই 33 আহিছো during whose rule Huensang visited Assam ভাস্কৰ বৰ্মন হয় 33 আনসাৰটো অপশন বি হয় who wrote মোৰ শিকাৰ কাহিনী 34 শুদ্ধ আনসাৰটো হ'ব অপশন নম্বৰ ডি তৰুণৰাম ফুকন 35 আহিছো the Ram Navami drama advocates for widow marriage which famous reformer wrote it 35 শুদ্ধ আনসাৰটো হ'ব অপশন নম্বৰ এ গুণাভিৰাম বৰুৱা 36 আহিছো what are ukhua and aroi a kind of rice হয় এটো 36 or a হয় which of the following communities use হাঁচপানী আমাৰ আহোম সকলে ব্যৱহাৰ কৰে 37 or এটো c টো হ'ব 38 what is জৌ
38 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ এ ৰাইচ বিয়েৰ 39 আহিছোঁ হোৱাট ইজ দ্য চাইণ্টিফিক নেম অফ বিটেল নাট মানে আমাৰ তামোলটোৰ কথা কৈছে তামোলটোক চাইণ্টিফিক নেম কি হয় এৰেকা কেটচু 40 হোৱাট ইজ দ্য মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট ইন পানীটেঙাত কি ধৰণৰ ইম্পৰ্টেণ্ট ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট থাকে এইটো হ'লে মাষ্টাৰ চিড থাকে জেনেৰেল এপ্টিটিউড ছেকশ্যনটোলৈ আহিছোঁ In the following questions, 4 words have been given, of which 3 are alike in some way and 1 is different. Find the odd one out. ইয়াত 4টাকে word দিছে প্ৰতিটো লাইনত ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো অমিল হয়তো বাছিব দিছে বানানা ম্যাঙ্গো কেচিও গুয়াভা 41 কেচিওটো নিমিলিব বাকি কিটা ফ্ৰুইট হয় 42 লে আহিছো কাৰ বাইসাইকেল মটৰসাইকেল জীপ ইয়াৰ বাকি সকলোতে ইঞ্জিন আছে কিন্তু বাইসাইকেলত ইঞ্জিন নাই কাৰণে বাইসাইকেল ইয়াৰ অপচনটো নিমিলিব লিসেন সুইম ওয়াক ক্লাইম গোটেই কিটা কাৰ্য কৰা বুজাইছে কিন্তু ইয়াত লিসেনটোৱে গানটো শুনা বুজাইছে 43 এটো ইয়াত নিমিলিব 44 লে আহিছো স্ক্ৰু হেমাৰ নিডল পিন 44 হেমাৰটো হ'ব কাৰণ বাকি কিটা গোটেই কিটা ইউজ কৰা বস্তু হয় 45 ত আহিছো গোল্ড সিলভাৰ কাৰ্বন ডায়মণ্ড গোটেই কিটা C2 বাহিয়া এটো কাৰ্বনটো বাহিয়া বাকি কিটা আমাৰ ইউজ কৰা এটা মেটেল হয় 46 ত আহিছো মে আগষ্ট জুন জানুৱাৰী 46 ত জুন মাহটো অমিল হ'ব 47 লৈ আহিছো লখনৌ পানাজি কলকাতা কানপুৰ 47 ৰ ডি টো অশুদ্ধ হ'ব এপল অৰেঞ্জ ষ্ট্ৰবেৰী পটেটো 48 ত ইয়াৰ ডি টো অমিল হ'ব কাৰণ বাকিখিনি ফ্ৰুইটছ হয় 49 ফ্লিজ পেৰট বি গ্ৰাছ হপাৰ 49 ত অশুদ্ধটো হ'ব অপচন বি টো পেৰট বাকি কিটা ইনসেক্টত পৰে 50 ত আহিছো বেক পিল ফ্ৰাই বইল 50 ইয়াত অমিলটো হ'ব অপচন নম্বৰ বি টো legal knowledge লৈ আহিছো according to the constitution of India which of the following is supreme the president the supreme court the parliament the constitution 51 ৰ শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি the constitution 52 লৈ আহিছো the number of articles in schedule in original Indian constitution was 395 article in 8th schedule 394 article in 9th schedule 396 article in 10th schedule 395 article in 7th schedule ইয়াৰ শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন এ 395 article in 8th schedule 53 লে আহিছো Indian constitution is dedicated to the constitution assembly the parliament the whole society the people of India 53 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি to the people of India 54 লে আহিছো India that is Bharat shall be the union of unions territories a union of state the territories of any state the union of territories specified in the second schedule 54 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি union of states 55 ত আহিছো a corporation is state for the purpose of enforcement of fundamental rights 55 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ বি টো it is an agency or instrumentality of government 56 ত আহিছো which one among the following is not a relevant factor to decide whether an agency or the instrumentality should be treated as state under article 12 of the constitution of India 56 ৰ শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি profit earning 57 ত আহিছো judicial review means judicial review কি বুজাইছে to review the judgment of one high court judge by another high court judge to review one's own judgment testing the judgment of high court by supreme court testing the action of executive by judiciary 57 ৰ শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি 58 the doctrine of eclipse applies to only to pre-constitutional laws to post-constitutional laws but only in respect of non-citizens to post-constitutional laws but only in respect of citizens to all laws pre-constitutional as well as post-constitutional 58 ৰ শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপচন নম্বৰ ডি 59
According to the Constitution of India, pre-constitutional law inconsist with the fundamental rights are 59 of answer have option A void. 60. The power of judicial review in India is possessed by judicial review power to ki hoy kore nirikhon kore mane etu khudise Supreme Court and High Court and nirikhon kore etu 61 ot ahisu doctrine of basic structure was laid down in Kesavananda Bharati case etu shuddha hoy 62 la ahisu in which of the following cases has the Supreme Court by its order dated 13 May 2015 restrained ruling parties from publishing photographs of political leaders or prominent persons in government founded advertisements 62 শুদ্ধ answer hobo a common cause versus Union of India 63 the issue in which of the following cases the constitution bench of the Supreme Court held at the truth is a defense in contempt proceedings 63 শুদ্ধ answer hobo option number C Subramaniam Swamy versus Arun Sori 64 issue in which of the following case it was ruled that the government servant has no right to go on strike 64 শুদ্ধ answer hobo option number A TR Rangarajan versus State of Tamil Nadu in which of the following case compensation was first time awarded for violation of fundamental rights 65 শুদ্ধ answer hobo option number B2 Rudal Shah versus State of Bihar 66 ot ahisu which of the following is not true ইয়াৰ কোনটো শুদ্ধ নহয় গোদা Guwahati High Court exercise jurisdiction over 4 states the Bombay High Court has original jurisdiction filling the Supreme Court can only be done by an advocate on record Supreme Court is the only court of record 66 of শুদ্ধ answer hobo option number D2 Supreme Court is the only court of record 67 ot ahisu article 227 of the Constitution of India deals with option number A High Court's power of superintendence 68 ot ahisu the governor of a state doesn't appoint the option number C2 judges of the High Court under which provision of the Constitution High Courts have power to punish for contempt of itself 69 of শুদ্ধ answer hobo option number C article 215 70 la issue which of the following writs may be issued by the High Court 70 শুদ্ধ answer hobo option number D2 all of these gutekita hoy prohibition mandamus certiorari 71 ot issue decree under civil procedure code 1908 has been defined in its 71 শুদ্ধ answer hobo option number B section 22 72 a decree becomes final when it conclusively determined the right of the parties no appeal has been performed against the decree Port A and B neither A or B 72 শুদ্ধ answer hobo option number C2 A or B দুইটা শুদ্ধ হয় 73 টা issue which one of the following is not a decree under civil procedure code 1908 73 শুদ্ধ answer hobo option number B2 any order of dismissal for default 74 Messen profit means 74 শুদ্ধ answer hobo option number C profit received or could have been received by a person in wrongful possession of property 75 which of the following term means under consideration of a court of law 75 শুদ্ধ answer hobo option number D sub judice 76 ot ahisu res judicata does not apply to 76 শুদ্ধ answer hobo option number D rights of habeas corpus 77 principle of res judicata is option number A mandatory 78 under section 15 of the Code of Civil Procedure every suit shall be instituted in option number B the court of lower grade 79 by whom can the transfer of suit or proceeding from one state to other state be ordered 79 of শুদ্ধ answer hobo option number B Supreme Court 80 in execution of a decree for the maintenance salary of a person can be attached to the extent of option number C hoy third 81 ot ahisu the doctrine of privity of contract means that 81 শুদ্ধ answer hobo option number D only parties to contract can sue and be sued upon the contract 82 which of the following is an offer
82 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ A bid at an auction sale. 83 which one is the famous case related to the general offer? 83 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ C Carlyle versus Carbolic Smoke Ball Corporation. 84 a tender in a newspaper is invitation to offer. 85 an agreement not enforceable by law is said to be void contract. 86 the communication of an offer or proposal is complete A when it comes to the knowledge of the person to whom it is made. 87 who is competent to contract. 87 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ D person who has been debarred from contesting any elections. 88 a consent is said to be free when it is not caused by. এইটো অপশ্যন শুদ্ধ হয় D2 all of this coercion undue influence fraud. 89 which of the following is not a remedy for breach of contract. 89 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ C fine. 90 if the compensation to be paid on breach of contract is the genuine pre-estimate of the prospective damages, it is known as option number D liquidated damages. 91 in the Transfer of Property Act, immovable property doesn't include option number D standing timber. 92 partition of immovable property is option number D ইয়াৰ কোনোটোৱে নহয়. 93 the expression specs suggestions mean option number B2 হয় merry chance or hope of succession. 94 section 6 of Transfer of Property Act is related to option number C what may be transferred. 95 rule against perpetuity prescribes that option number C no transfer of property can operate to create an interest which is to take effect after the lifetime of one or more person living on the date of such transfer. 96 or ISO A by settlement deed transfer property to P for life, then S dies before P dies. On the date of P, the higher of S claims the property. Is the claim valid? 96 of শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ A valid since S interest is heritable. 97 ইয়াৰ মই অকল আপোনালোকে এনসাৰটো কৈ দিছোঁ. 97 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব doctrine of election. ঠিক সেইদৰে 98 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ A. 99 লৈ আহিছোঁ the rule of lease pendants apply when the suit in which right to immovable property 99 শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ C is pending between two persons and one of them sells the property. 100 a mortgage by deposit of title deeds is called শুদ্ধ এনসাৰটো হ'ব equitable mortgage. এতিয়া আমি আসামি সেকশনটোলৈ আহিছোঁ. বিশেষ্য বা বিশেষণলৈ নিব দিছে কপাহটো কপাহী হ'ব নগৰটো হৈছে নগৰীয়া অপশ্যন C2 অন্তৰটো হ'ব আন্তৰিক আৰামটো আৰামী হ'ব আৰামী দীঘইকাৰটো হ'ব উচ্চইকাৰটো নহয় 105টো জেঠটো শুদ্ধটো হ'ব জেঠুৱা বিপৰীত শব্দ উলিয়াব দিছে ওপৰ হ'লে তল গৰম হ'লে এইটো এতিয়া হ'ব শীত 108টো হ'ব সুখ হ'লে হৰ্ষ আচাৰ হ'লে অনাচাৰ হ'ব বিৰহ হ'লে মিলন হ'ব আৰু এটা শব্দৰ প্ৰকাশ কৰিব যি ৰাতি চৰে নিশা চৰে বোকাত যি জন্মে পংকজ যি পৰৰ অধীন পৰাধীন যি জলত চৰে জলচৰ যা ঘৰ নাই অঘৰী তলৰ শব্দবিলাকক শুদ্ধ স্ত্ৰীলিংগ বাছি উলিয়াব দিছে মামা হ'লে মামী মিতা হ'লে মিতিনী মুনি হ'লে তিৰুতা বলদ হ'লে গাই হয় চপল হ'লে চপলা ইমানখিনি আছিলে 4 মে'ত অনুষ্ঠিত হোৱা পৰীক্ষাটোৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখনৰ ডিটেইল ডিছকাশ্যন আশা কৰোঁ আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই ভাল পালে যদি ভিডিঅ'টো চাই অলপ লাভজনক হ'ল বুলি ভাবিছে তেন্তে লাইক কৰিব
লগৰ বন্ধু বান্ধৱীৰ সৈতে শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। ধন্যবাদ।